avec ta raquette, Patrick. Tu veux que je descende? Salut toi. Donc salut toi. Ah ouais, c'est une jolie. Une jolie bête. Raquette. Tu vas tout casser si tu mets pas ta raquette. Mais je descends à l'eau. Hein.
poisson comme ta main vient de sauter sur la scène, vient de me dire à demain, une flamme en la fontaine. Un poisson comme ton bras vient de gober l'Iron Blue. Je le vois plonger là-bas, dans l'écume de la Loue. Jenny Spinner, jolie mouche, tu es femme. Comme elle, tu caches louche une lame. Garde-la comme ça, elle est super. Un poisson comme ta cuisse vient de filer dans mon cœur. Seigneur, faites que je puisse le piquer à cette fleur.